Colomar Chabil decirle a Jesucristo, hoy Sibaón, San Marcos. Jorge Blachte, Kijilok Chishkate Jesús, Shbanakti Rabiev nak Yuke Chikweching Chiribelebre, Utashnaw nak Jesús, Kisume Chius, Utkishpatre. Barkwan Sakalish Bereb Chishkoneri Chagra? Kichapok Jesús Utkishkel. Lishben Anain, Abi Israel. Likakwa likayos aan nihon chikakwa. Tara likakwa layos chianchal acho, chianchal akwan, chianchal akaush, ut chianchal ametze. Lishkap anain. Tara lakwas akwitzin, honak nakara akibla. Maka chik honak chakrap, ashal nimsh kwankil chiroeb ay. Ulachze kishkere. Usat solonel. Yal shatyenak likakwa hunak kwichiripil utmak achik hunak chirisha. Utshirabal an, chianchal kachol, chianchal kakaush, utchianchal kametsev. Huakwi shirabale biqasqitsin, honak nakaraqi an ashal nimsh kwankil, chiru chishkunilik atbil shun, utlikak chikru chimayfi. Nak Jesús kirin nak kisumek chichabil, kishkere. Inka nak kwankatrikin ishtimakwal akwa behio Dios. Utmani chik nakakuk chol chipatzokre. Ratin likakwa Dios, nak kabit kapa, katil di kajumwa, haleluya, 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 no prosali makwa Dios. Ratin li Dios, takol kakwa Jesús, kali Eucaristi, aleluya, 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 no kosali kakwa Dios. Anak nas kulas santo, lagi kakwa Jesús, nikio chintiros, aleluya. Aleluya,